ddrwg 'da fi. Oh, dych chi ddim yn fy neall i gyda fy sgarff dros fy ngheg, o'ch chi? Gweud o'n i bod hi'n oer iawn heddi. Brr. Dyna pam dwi'n gwisgo het, menig a'r sgarff mawr twym 'ma wrth gwrs. A drychwch, mae 'di bod yn bwrw eira. Waw! Mae yna rhywbeth prydferth a hudolus iawn am eira, nag oes e? Oeddech chi'n gwybod bod pob pluen eira yn hollol wahanol i'w gilydd? Anhygoel, on'd yfe? Hei, dwi'n gwybod stori Am gwningen fach oedd yn hoff iawn o adeiladu pobl mas o eira hefyd. Hoffech chi ei chlywed hi? Hoffech? O, gwych! Dwi'n caru dweud stori! Wrthi'n rhoi'r cyffyrddiadau olaf ar ei dyn eira oedd Bwni. Roedd hi wedi gweithio'n galed iawn ar y dyn eira yma. Ond roedd e werth pob munud, achos roedd e'n edrych yn hollol wych. Roedd Bwni ar ben ei digon. Penderfynodd wneud yn siŵr ei bod hi wedi cofio popeth. Het? Oedd, roedd ganddo het. Roedd Dai, y dyn caredig oedd yn edrych ar ôl Bwni, wedi rhoi benthyg hen het iddi. Llygaid? Oedd. Roedd ddau lygaid du gloyw ganddo. Roedd Bwni wedi dod o hyd i ddau hen fotwm disglair ac roedden nhw'n gwneud y tro i'r dim fel llygaid y dyn eira. Cetyn? Oedd. Roedd 'na getyn wedi wneud o glai yn ei geg. Ac yn olaf, ffon gerdded. Oedd, roedd Bwni yn teimlo'n falch iawn o'i hun am adeiladu'r dyn eira. Roedd hi fel potel o bop, bron a ffrwydro o gyffro, ac yn methu aros i'w ddangos i'w ffrindiau. Pwy hedfanodd heibio i weld Bwni ond ei ffrind gore, Robin Goch. Roedd Bwni ar fin gofyn i Robin beth oedd e'n ei feddwl o'r dyn eira hyfryd, Pan ddechreuodd Robin chwerthin nerth ei blu. Roedd Bwni mewn bach o benbleth. Beth oedd yn ddoniol am y dyn eira? Edrychodd Bwni arno'n ofalus, o'i gorun lawr i'w sawdl. Ond allai hi ddim gweld beth oedd mor ddigri. O'r diwedd, llwyddodd Robin i gael ei wynt ato a dweud wrth Bwni beth oedd wedi achosi iddo chwerthin. Dywedodd e ei bod hi wedi anghofio rhywbeth pwysig iawn wrth adeiladu'r dyn eira. A, anghofio? meddai Bwni mewn penbleth. Anghofio beth? Mae ganddo het, llygaid, cetyn a ffon. Beth arall sydd ei angen? Wel, meddai Robin yn ddireidus, Gwna i roi cliw i ti. Gyda beth wyt ti'n arogli? Hawdd! atebodd Bwni yn syth bin. Dw i'n arogli gyda fy nhrwyn! Wrth gwrs! Sylweddolodd Bwni ei chamgymeriad ar unwaith. O, na! Druan â fe! Doedd ond un peth amdani, byddai'n rhaid i'r dyn eira gau'r trwyn. Ond beth yn y byd alle Bwni ei ddefnyddio? Aha! Yn sydyn, cafodd Robin syniad. Cyn i Bwni sylweddoli beth oedd yn digwydd, gwibiodd Robin yn chwim i fyny drwy'r awyr i ben y goeden. Clywodd Bwni sŵn siffrwd, a chyn pen dim, roedd Robin yn ôl, ac roedd ganddo rywbeth yn ei big. Ond beth oedd ganddo yn ei big? Wel, brigyn bach main. Sodrodd y darn o bren yng nghanol wyneb y creadur rhewllyd yn benderfynol. Ym... na, doedd hwnna ddim yn edrych yn gywir. Doedd e ddim yn ofnadwy, ond doedd e ddim yn iawn chwaith. Beth oedd yn mynd i edrych yn iawn te? Cyn i Bwni druan gael cyfle i feddwl, roedd Robin wedi gwibio i ffwrdd unwaith eto. Ble roedd e wedi mynd nawr? Unwaith eto, clywodd Bwni sŵn siffrwd. A chyn pen dim, roedd Robin yn ôl unwaith yn rhagor, ac roedd ganddo rywbeth arall yn ei big. Côn pinwydd. Ww, roedd y siâp yn edrych ychydig yn fwy addawol. Falle mai hwn fydde'r peth delfrydol. Felly sodrodd Robin y côn pinwydd yng nghanol wyneb y dyn eira druan. O, côn pinwydd fel trwyn. Wel, roedd e'n well na'r brigyn, ond doedd e ddim yn edrych yn hollol iawn chwaith. O, diar mi, beth oedd yn mynd i edrych yn iawn te? Wff, roedd hi'n dechrau oeri tu fas nawr, a'r ddau ffrind yn dechrau rhynnu, heb sôn am ddechrau rhedeg mas o syniadau am beth i'w ddefnyddio fel trwyn i'r dyn eira. Falle bydde hoe a seibiant bach yn rhoi cyfle iddyn nhw feddwl. Hmm. Ac wrth lwc, dyma Dai oedd yn edrych ar ôl Bwni yn eu gwahodd nhw i mewn i'r tŷ i gael cawl llysiau poeth i dwymo. Ww, dwi wrth fy modd yn bita cawl llysiau pan mae'n oer tu fas. Roedd Dai wedi bod yn brysur iawn yn creu cawl llawn dop o lysiau. Roedd 'na datws, cennin a moron. Moron! Wrth gwrs! Byddai moronen yn berffaith i'w defnyddio fel trwyn hir a main i'r dyn eira. Roedd yr ateb mor syml, a dweud y gwir, roedd e reit o flaen eu trwynau nhw. Felly, ar ôl llywcio'u cawl llysiau blasus, mas â'r ddau ffrind yn llawen i'r ardd ffrynt, i osod y foronen fach oren ar wyneb y dyn eira. Ond, oedd e'n ffitio? Mae'r ateb yn y gân. Un, dau, tri, dyma hi! Waw! Mae'n bwrw eira. Yn tydi hi'n ddel? A dacw ddyn eira. O, helo. Dyn eira talu i fi, o eira gwyn yn llawn. Mae nwyl o'n wyn, mae mhen i'n wyn, ond wir dwi'n gynnes iawn. Mae gen i het fawr dwym, a chet sy'n clai a ffon. Dau fotwm mawr du sy'n llygaid i mi, yng nghanol fel casgen gron. Dwi'n sefyll yn yr ardd, yn stond o flaen y tŷ. Mae'n pluo nawr, mae'n oer i nawr, mae'n bert o'm cwmpas i. Mae'n pluo nawr, mae'n oer i nawr, mae'n bert o'm cwmpas i. O, dwi'n dechrau oeri nawr hefyd, a dwi'n meddwl A fi adre i gael cawl llysiau blasus yn union fel Bwni a Robin. Ond, cyn i fi fynd, mae 'da fi jôc bach i chi. Beth yw hoff bryd o fwyd dyn eira? Brecwast! O, dwi'n dwlu ar stori, cân a jôc dda. Chi hefyd? O, gwych! Tan tro nesa felly, tara!